Pierdolę, ja pierdzielę, to robi śmiertelność dobra. No dobra, nie mam pojęcia. No tak Krzysiu było dziwne, wiesz? To było dziwne, prawda? Pierwszy strzelałem i... O ty. O ty. Cheatujesz, mówię ci. Kurwa, dostałem. Ajajaj. No już pierdzielę ten Marwik. No szubie. Nie wkurzałem. Skąd tu tak szybko się tu znajduje? Dobra, zmieniam ten robię jakiego. Oj, ja pierdzielę. Kurczę, balans. Ajajaj. To jest też jak map nie znam dobrze i tak nie wiem tutaj. Nie, to balans. Nie, ale żech mu w będzie los. szlak. Znowu on. No kolej dobrze tłucze. Jak ja się rozpędzę, to już ma tyle kili. Kurwa. Pierdzielę. Nie pomóc. Dobra. Te respy bo mam obcykane, bo kuźwa aż niemożliwe. No, na pewno, na pewno. Ojej. Co, Krzysiu, wpadłeś? Spadłem. Tak. Śliska pompa. Ej ty. Na granacik ładnie? Granat, kuźwa, na hardkorze. Kuźwa. O, pamiętam, a kto tu gra na hardcore? No właśnie, No. bo tu nie wiem co ustawić sobie, bo tu jakiś pęd i Co coś. za pała, nie? Na hardkorze. A, kiedyś to było. Tak, no do kopsa. No kuźwa, dobra. No. I kto mnie zabił? Eldorado. Ale jestem na plusie chociaż raz, kuźwa. A ty śmieciarz, masz. A, ale dostałem strzała, ale zabiłem kogoś jeszcze. A, tego Marwika zabiłem. Kutafonie jeden. No nie. A, Chciałeś być, przegrałem, ale Marwika odbiłem się. I tak nie było źle. Zobaczcie, Eldorado. I co tak Eldorado słabo? No, O, nie, to jest no peczkę teraz sobie dorobię i będzie dobrze. O Jezu, ale tu chota. Ja się poci. No, jak tam się sprzęt sprawuje?
Kurde, elegancko. Nie patrząc po małej awarii Avermedii, znaczy w ogóle się nie zepsuła, ale to był problem z kablami. Mam po prostu taką sytuację, że ten switch HDMI na przykład na tej Avermedii na USB nie ma żadnego problemu. Tylko jest problem właśnie na tej wewnętrznej, że po prostu muszę kable poprzepinać, żeby był dźwięk i obraz. On poprzepinom, wiesz, zmienia 2 razy kable w tym switchu i wszystko działa. No ja wiem, czy tam taki jest w tych switch, bo jakiś gówniany switch pewnie masz. No, tam chyba za 5 tych był. Ale na Avermedii wszystko działało bez problemu, nie? Na tej zewnętrznej. To coś, gdzieś się sprzęt gryzie, ale tak, to kurde super, nie? Jeszcze mam na obudowie regulacja obrotów wiatraków, także... No ale ten obudowiec tam, ja to mam pod myszką. No. Ale fajnie, cieszę się, wiesz? Jeszcze na... Tak, bo sprzęt, zobacz, mój sprzęt 4 lata będzie miał za chwilę. Zobacz jak śmiga. No... Jeszcze ty masz... Chociaż nigdy nie... Znaczy, nie próbował jak nagrywać w tym samym czasie jak streamuję, to też bym musiał może na OBS-ie trochę inne ustawienia dać. Na spokojnie powinieneś móc, ja mogę spokojnie nagrywać, streamować, coś jeszcze renderować. Bez problemu robię to. Hmm? No, No, a jakie masz tam very fast czy fast? Jakie tam masz ustawienie? very fast chyba mam, no. O, to może mocniejszego troszeczkę. No gdzie mocniejszego mam? Słabszy od ciebie Jaka sprzęt perka mam, co masz? ty? Ja mam 4-letni sprzęt, no co ty, manek. Czekaj, no sprawdzę. O, sorry. Sprawdzę, żeby nie było. Tak, Krzysiu, co ty za perkę masz? Tak biegasz szybko? No, spokojnie. Wejście... Aha, very fast mam. I troszeczkę tych... Na Czujesz? hardcore to Średni czas renderowania mam 1.8, 1.7. Czasem do 2 dochodzi. ja nie wiem, co to to jest średni czas. Jak wejdziesz tam, możesz... Czekaj, jakby ciebie powiedzieć widok... Dobrze mówię? Widok i statystyki włączysz. To ci się takie okienko otworzy ze statystykami, tam to jest. Na przykład jak przesadziłeś z jakością ustawień, no to mi tam aż do 7 dochodziło, nie? Na laptopie. No ale to ma znaczenie jakieś? No, klatkuje ci Kto to jest ten Jura z kamper ze zrywu? Klampa na Korea. i zwalnia ci strumek. Ja nie wiem. Nigdy takich problemów nie miałem. Świat jest pełny, ja pierdzielę, serio. No i Ja pierdzielę. W środku jest, Jami, w środku jest. ten Nalwik. No to wszyscy w środku teraz siedzą skąpieni. No bo nie przejdziemy tam w ogóle teraz. Jeszcze Ach, kurde, dupa. cię. Ja się w ogóle strzelić teraz nie mogę nic. Nie, no góry. Na górze. A powiem ci, Lemi, najgorzej jest, jak jeszcze siadą na tego laptopa i coś tam, wiesz, tego Facebooka, czy No. Facebooka, czy tam, nie wiem, YouTube'a na przeglądarce chcę zobaczyć, kurde, taki mały ekran, tak się to tam, kurde, muli. Środek. No, dwóch jest. Nie przejdziemy środkiem, nie idźcie środkiem, bo to nie ma sensu. Góra. Góra.
Dobra, mam go. Słyszysz, pisze mi tutaj Okiem, raz na okiem, czacie okiem. Hubert Antosiak, nie? No. Że nie masz szans, żeby na ten leciał ci nagrywanie i ten nagrywanie i strumyk w No jak nie, no 1080p przecież robię, przecież, i very fast. przecież robiłem, tak, no mogę w tej chwili nawet mogę włączyć nagrywanie, no przecież no. No co mi głupoty gada, no niech nie bredzi mi bzdur. Ale i renderowanie. Słuchaj, Hubert, on ma po prostu procesor z tej ery, w której one w serio działały. Nie, to jest kwestia twoich ustawień, programów, ustawień, jak to sobie zrobisz. To wszystko jest kwestia ustawień, bo jak byle jak poustawiasz, to tak jest. Ja nie mam żadnych problemów z tym. Hubert, słuchaj se Lemiego, on wie dobrze. To już ile? 8 lat Przecież, streamowania. no zaraz będzie... Zaraz będzie 10. Jak Żart. założyłem pierwszy kanał. No, O. Games Overdose. No czekaj, gdzieś jakiś filmik był, wiem, że było z tego pierwszego twojego kanału. Nie miałeś gdzieś na jakiejś innej stronie coś? Co, Lemi? Mhm. Nie miałeś jakiś... Chyba nie zrzuciłem. Aj. Kurwa. Dupa, idę środkiem. Ojej. Ale ważne, że ci działa dobrze wszystko. No. Też się cieszę tam. Wiesz, na razie... czekaj, chyba w beta The Cree, dobrze to mówię? The Crew, to na kompie grałech. No to jakże tam w Rombo... Eldorado, pomóż. The Crew? The Crew, no. A, No. tu dwójka, tak? No, w beta tam ściągłech z tego Steam? Steam, No. no. No to włączyłeś te ultra ustawienia i tam miałeś tego Discorda włączonego, jeszcze tam przeglądarka była włączona. Dzień dobry. I troszeczkę tam w niektórych miejscach coś tam lagowało, nie? No ale to wiesz, to jest ta 1060 GeForce, nie? Także No tak, to ma nie prawo, jest nie? rewelacyjne, nie? No prawda. Ale jak to... Plan był taki, że to ma być karta, komputer tylko do streamowania. No to... Jak chciałem, tak mi podskładał. Kurde. Te mapy są gówniane. Kuźwa, tu biegniesz, akcja dzieje. Sekunda, dwie. Serio, naprawdę, no kurde, koleś na respie ci siedzi, no. Jaka to jest bzdura w ogóle. Respi cię w miejscu... To są respy tylko w jednym, dwóch miejscach. Z jednej strony i z drugiej strony i koniec. Mm? Tak, tak. Tak beznadziejnie są tu respy zrobione. Masakra. No nie oszukujmy się, ten kot jest bardzo łatwy. O, dupa. Jest bardzo słaby, jeśli chodzi o respy. No. Nie, ma rację, no ale da się pograć, no. Tak, da się pograć, ale widzę, że jest naprawdę słabo. Siemanko, cześć, cześć.
te respy mnie wkurzają, bo jak kości wyjdzie na respę, trwa dużo na respie jednym, nie ma takich jakichś randomowych gdzieś, nie wiem, zresztą te mapy są tak skonstruowane, przynajmniej tam niektóre, także tam nie da się inaczej respa zrobić, no. Takie są tylko, że przechodzisz z północy na południe albo z południa na północ. Nie ma jakoś tak, że bokiem jakoś fajnie coś. No ale wiesz co, no dobrze, że nie jest losowe, bo by cię wywaliło na środku, na przykład. Znaczy mapa fajna jest na przykład ta w Londynie jest fajna mapa. Mhm. W tych dokach. To na tym otwartej powierzchni, tam gdzie jest ta wieża taka, czy co tam jest, tam nie wiem, co tam takie gówniane jest ta mapa, tam gdzie śnieg jest, nie? Chyba tak? Dobrze mówię? No, Ardena. No nie. No to nie wiem, Górę wszyscy się pchają. to nie wiem, która. Nie mogę założyć. No. A, No, nie wiem. Mam to. Gustav Kamper. Super A, mapa. Gustav. Super, ale super mapa. Kuźwa mać, taka super mapa, że Lemi... No, ja grałem na tym, wiesz co, powiem ci taka gówniana, że biegasz, szukasz się. Ale nie, jak drużyna cała na przykład, nas było tam 6 i wejdziemy se na ten pociąg, opanujemy dobrze to mają już po grze. Nie ma szans, nie? No. Słyszałem właśnie, że gówniana jest. Dobrze by było, jakby tam na przykład nie szło wejść, tylko obiegać dookoła, no to fajna by była mapa. Ci tam walczą o Rostar Game na czacie, widzę. Tak? No, coś tam piszą GTA. No masz to. GTA to chyba zobaczymy na nową generację dopiero. Coś mi się zdaje. GTA 6? No. Ojku. Kuźwa, gorąco jest tu, nie? Machi, powiem ci, jak chcesz, to poczekaj na Black Ops 4, WW2, no chyba, że tam używka jakoś kupisz, to tak Jak do kupię za sportu, 15 funtów. no o właśnie, to do sportu możesz pograć, Ale nówkę? ale tak, żebyś kupował nówka, sztuka, to czy ja wiem, czy się opłaca. Sam widzisz, jaki jest gameplay. No jako jest gra, o, może się lepiej to teraz powiedziałeś. Kuźwa, skąd on wylazł? Górę opanowali. A. Nie ta broń. Ja nie wiem, o co chodzi. Kuźwa, tutaj. Za bardzo obskane macie tym mapę. Ale co, i tak wyniki masz lepsze niż ja. A kurde, Eldorado, pieronie jeden. Koło czołgu jest. Plecy! O, sorry. Nie chciałem. Aj. Kurde, gdzie on Nie wiem, bo ja biegam jak głupi.
tej mapy Dole się jest. dzieje. Dobra, o, Krzysiu chyba, widzisz? Krzysiu, kampiłeś, kurde. Kampiłeś trochę Aha. tam. Wiecie? Jakiś zostawił jakieś gówno. Co na to doły idą? Aaaa. Ile tu jest max? Dwunastu, nie? Na mapie. No tak. No po 6 na drużynę. No się nie wiem, Machi. na mapie, kurde, jak głupi. Znaczy jest po 6 i jest tam też powiększona mapa, że możesz więcej, nie? Nie zajebiście się, no nie ma co, kuźwa, nikogo nie ma. Stodoła. Dobra. Teraz zostali. Ja weź tego taga, ja wezmę tego. Bił się? Tam co, wiesz? Ach, dupa blada. Nie wyczekołech, no. Eldo. Czyja to pułapka? Jezu. Ja tu więcej biegam niż strzelam zaraz. O, bycie, kuźwa. Teraz sam strzał w mordę z metra. Wiedziałem, że są Kurde. Wiedziałem, że idziecie. Kurna, znowu na jakiś ładunku wleciałem. Lemi, a Pierdzielę. jak będziesz, to mnie daj mi znać, jak będziesz obok mnie. To cię nie zastrzela, ale... Ach, godołek właśnie o No tym. dałem ci znać. No to zobacz co moja broń. Jak jeszcze została. To co? A mam opisano. Czemu mnie zabił? No, Podpis- wziąłem ją. Podpisano zryw. A? O? Tak można robić? No. A, jaką fajną tą broń masz, tak się ładnie strzela. A, widzisz, proszę. Ojej, oj, dostałem. Ale ten, ładnie się strzela. Co za broń w ogóle jest? Bar chyba jest. Bar, no, bar. Barem się dasz? Mhm. No chociaż troszeczkę teraz tak uważam, że za wolno jest, no ale... O, bar jest wolny. Ja uważam, że na hardcorach jest dobra A, cień widziałem, RPG. zjarałem. No hardcorach Ale jest daleko do mnie dostał idealne Gartirem. RPG. No... Kurde, strasznie mi brakuje tych czasów. Jak cała ekipa grała, każdy na każdego. Manko. No Black Ops 4 będzie to może powrócić trochę. Aj, dupa. Kurde, nie. Myślisz, że coś tam uczaskamy na tym? BO4? No kurde, myślę. Ach, kurcze blady. Zaś plecy. Nie, nie strzymia Eldorado. Pieronie jeden. Ty pieronie jeden, ty. No, to przypadkowo, wiesz? Siemanko klasyczny. Tak to mówię, A tu strzela jest. sobie. Oj, oj. A tu,
Gdzieś tu jest czegoś? Gdzie? Tu. A, tu. Z pistoletu. Z takim czymś zrobiłeś, Tak. Bo nie przeładowałeś. no? O, pierdzie. Gdzie jesteś? Dawaj. No chodź. Trzymamy się. Chodź. Trzymamy się. Chodź. No chodź, no tu jesteś. Kurde, ja zapuszczam przeciwników, widzę. Ale od pleców nie przychodź. Dobry, dobry. Kaś ty jest. Tu na końcu. O ty. A to nie ty. A kurde. Chciał jak fajnie go zaskoczyć. No to na pewno nie. Że w pustym sklepie. Eldo, kaj ty to łazisz? Dobrze, ale nie, Lemi, powiem ci dobrze, że tu nie ma snajperów. Kuźwa mać. A to na hardcore to tam wiesz. I zaś Eldo. Ty pało jedna. Oj, swojego ubiłem drugiego. Dwóch ubiłem. Za jednym razem. Jeszcze raz i polecę. Eldo, przestań. Jak mnie zobaczysz, odwróć karabin, proszę cię. Ja nie wiem kiedy ty jesteś. Machaj do mnie jak coś. Ja ci pomacham. Fufolem ci pomacham. Weź granatem rzuć we mnie, to będę już rozwijał. Ej, ty chociaż. O, ty leżąco pało, ty. Oj, nawet byłem pierwszy z tego teamu, mimo że skończyłem. Czekajcie, zaraz wracam. Ja pierdolę. Drzwi otworzyć. No. No, 4 to paczki? są. Jak to się zdarza? Wziąłem 2 paczki, głównie palmo. Jestem, zdążyłeś? Ja. Ta mapa chłopcy. Tak, już naprawdę. Przestań, ostatnio mapa, co ty godasz? O, Eldorado jadą po ciebie. U ciebie. Nie, po ciebie jadą. Rozrabiałem na mieście. Kepata. Przegrali to ten. No. No, teraz będzie wiało przynajmniej, już kuźwa tak gorąco było.
No, to teraz misja na Eldorado. Daj spokój. Krzysiu, misja na Eldorado. Zrobi się. Ajajaj, no wszedłem z Free Fire'em ładnie i dupa. Ja... Kurde. No nie wierzę, no kuźwa. A to było fartem, fartem. Ja na ciebie przeżyłem, nie trafiłem, nic. Shit. No ja pierdzie jak jestem wolny w tą grę. Wiesz co mnie to bardzo zastanawia? W Black Opsie normalnie strzelam i od razu ładuję, a tu kuźwa jestem tak wolny. Ja nie wiem z kogo oni strzelają. Czasami. Aj. O, bo teraz. No w kolesia, przecież strzelałem teraz i... O jest. Klemi, 1-6. czat żyje własnym życiem u ciebie. Czemu? No tak się wykupią. No co, no dla niego gra wciągnęła, to co się dziwisz? kurde? Tak. O, dostałem. Ach, zaś ta pała Eldorado. Ty pało. Zaś ty. O ty pało szpetno ty. Chodź tu. Chodź, idę na ciebie, chodź. Chodź. Ja pierdyle jak jestem łajza w tą grę. Co za małpa. Oj! Mam? 11 mam. Ja pierdyle. Eldo, gdzie ty jesteś? Co bym jeszcze strzelał, kurde? Kuźwa, taki zostawiam pułapki. Wow. Kurde, jak on mi w budynku zastrzelił? Normalnie. Samolot, no. Uparcie i cię zastrzelił. No, to jest niemożliwe. No i znowu mówię. Masakra, ja mam 4-14, nie mogę nawet nic zrobić. Ja wychodzę, raz dostaję. Ja pierdzielę, no nie mogę nawet trafić. Jestem łajza. Aj. No nie. O. O, paka czyjaś? W końcu. Nie, weź, weź. Aj! No, masz. Twoja? No, moja. Nie poddam się tak. No kuźwa jak na mnie czekał koleś. Tu, No I przez budynek dostawałem. Ach, kurcze nie, to blade. w ogóle nikt nie strzela. Bo tu nie grają jeszcze ludzie, no.
A, No, widziałem, dupa. Widziałem, że coś kurwa leci. Dupa. Jezu. Gdzie to zrzuciłem? w ogóle? Ty durniu. Jeszcze mój mnie zabił. No co za dureń. Ale dupa. Krzychu na najlepszym miejscu. O, ty obudzie. Mam cię. A, Jezu, nie ma z kim grać, no. O ty kurde, czym ty strzelasz? U mnie tylko na hardcore STG tylko u mnie. To jest O. najlepsze. Siad. Oj. Zabił cię chociaż ten granat. Nie. Aj ty kurwa. A to chyba odrobiłem. 15-19, a było 4-14. Co za Dobra, tłuk. 40, a nie, przestałem tym kurde kiedyś grać. Jak on nie wiedział? Kuźwa, ty Aj, małpo weź, jedna. Eldorado, ty pieronie jeden, ty. Czekaj, muszę no... Ty się spieron, ty. Nie dość, że kobita masz taką ładną, to jeszcze taki pieron, ej. O! Kurde. I tyle mi poleciałeś trochę. No, wyszedłem na plus. Miałem 4, mówię 14. Tak wyszedłem, no. No dobry plus. O, Bejzi. No. Świeża gierka Proszę i już wymiato. Zobacz tylko. Nie, bo lepsza broń, stary, no to... Jest Tym się fajnie gra. ale to się człowiek uczy tych wszystkich, wiesz co, miejscówek. Nie i no, tak. z zachowania, jak masz, nie masz iść, Tak, tak. lecieć na pałę gdzieś do przodu, tylko wiesz. Na przykład tutaj na tej mapie wyczaiłem, że tak trzeba się ruszać mniej więcej tak plus minus, tak tu rzucić Tak, granat, tak. tu to. Mhm. I już wiedziałem, że będzie okej, nie? Raven, no widzisz, no co ci mam powiedzieć. Poziom 17, coś tam dostaliśmy. Mamy czekać stay. Dobra, ciul jeszcze jeden. No, grej jeszcze, grej. Nie, ostatni, bo to rano wstaje. Nie mogę, kurde, bardzo tak wiesz. A na którym idziesz, aha? Wstaję o 6 rano, 7 zaczynam. Pracę już. No tak. No, to też z bety, nie mapkę. Jakoś tą mapę kiedyś lepiej lubiłam tą mapę, a teraz jakoś tak, nie wiem. Ale muszę przyznać, że te mapy z podstawki, jak zawsze kod mapy z podstawki miał dobre, tak tutaj są. Lipne są. Zobaczymy jak było 4, kurde. No, mam nadzieję,
coś to będzie. Kurde. A tam podobno ma być wszystko inaczej, nie? No, Daj się. No, z gameplayami. Że jakieś tam mają być zmiany. jeśli tam oni tam gadają, to wiesz, różnie to wyjdzie. Podejrzewam. Ale mi BF-a też kupujesz, czy nie? Zabił mnie granatem. Tak, nie? No ja To są myślę, obowiązkowe pozycje. tak znaczy ja chciałbym się tak postarać, żeby był i kod i BF5. No to taki, wiesz, podstawowe gry do grania praktycznie, nie? Tak. No co tam innego. Podstawowe multiplayery, nie? Ale mi biegna za tobą, nie daj dupy. Nie dam. Dobra. O, plecy! Sorry, no. O ty kuźwa! Pało jedna. Przestraszyłem. Ej, słyszysz, ty mnie nie poznajesz? Krzysiu? Jeszcze co? No i teraz dupa, nie wiem, jaka jesteś. Streakiem. Ach, O ty. No nie. Oj. o ty Franco jedna. Jezu, wolno strzelam teraz. Kurna. Wiesz, jeszcze nie wiem, skąd oni będą wychodzić. Takiej reakcji nie mam odpowiedniej. Wal od razu. Jaki winkel, tak wal. O, kuźwa, no przecież nie trafił. Jeb mnie w plecy. Tu najgorzej jest to, że często wyjdziesz tak, żeby cię w plecy uwalili. Siadło. Danek. Ale ja w twojej drużynie. Nie jesteś mojej. W twojej. Zobacz se. Tak? Tak, dzięki. To dlaczego na się podstawiasz? No tak, jesteś mojej. A ten się cieszył. Padł, a już mu jednego naiwnego. A. Kabodyn, siema. Świetnie. Nie zdążę. O kurczę. A jak w ogóle z dostępem do bety będzie do tego, do Battlefielda? Tak, słyszałem stylowy gaming. Tam jakiś konkurs tam u niego też idzie zdobyć. A tak raczej Wiem, chyba będzie ale- ciężko. Przy tym będzie przy preorderze? Podobno będzie, ale jak To będzie. w Empiku miesiąc później, pamiętaj. Tak, ja miał. Pamiętasz Eldorado, nie? Nie no, tak. Nie no, normalnie podejrzewam, że będzie, wiesz, dostęp dla preorderu gdzie wcześniej, a później dla wszystkich będzie, tak? Kilka dni. Tak jak zawsze.
Nie wiem, ja w jakimś innym sklepie spróbuję. Aha. Kabodyn, a w jakim sklepie byś proponował? Serio, ale ta kara jest kuźwa słaba. Mi ta mapa nie idzie w ogóle. Nie chodzi o mapę, ale powiem ci. Nie, no ale chyba nie jest, no nie oszukujmy się, nie. Grałem Nie w bronią. tego teraz parę godzin, wcześniej z godziny, teraz A, z godziny dupa. i myślę, że tej gry mam trochę dosyć. Już mi się nie chce tej gry grać. Ja pierdolę, słabizna. Ja mam tak często. Kabodyn, słyszysz, ja tam widział, nie wiem czy znasz Banboya, on też tam miał dostęp do tego, do tej alfy, czy jak się to tam godo. I tak, on też godo, że to jest, jakby to powiedzieć, kolorystycznie inny BF1, nie? No ale to jest taką, nie beta i no ta alfa, nie? Także oni tam może inne rzeczy sprawdzają, grafika albo coś, a potem beta może być inno. Pięknie! O kurde. Czy ci go jakby zgasił, by było fajnie. Także Kabodyn tam nie idzie na to patrzeć, nie? Że to jest tam podobne do czegoś czy coś. Nie, ale będzie podobne, bo to było od przewidzenia, że będzie podobne. No nie może, no nie zrobią nowego silnika ani nowych cudów przez rok czasu. Więc nie wierzę w to, żeby to się dużo różniło od Battlefielda 1. Nie chcę mi się po prostu wierzyć. A mnie to będzie Battlefield 1. Tak, na mnie tak samo. Też tak uważam. Będzie Battlefield 1 z takimi małymi tam udogodnieniami. No, coś takiego. A mi się wydaje, że więcej ludzi będzie grało. No będą grali ludzie w Battlefielda, ale że dużo ludzi będzie grało w Black Opsa 4. Ale żeby... Dobra, ale ja się boję o to, że Black Ops 4 pójdzie po bandzie i wiesz, wie, że BF5 się nie postarało i oni się też nie postarają. Bo jednak ludzie trochę chcą pograć w tych czasach realistycznych. Jakby nie było. O, No ale Eldorado, powiedz mi, ty się nie boisz tego? Że oni wiedzą, że na przykład... Wiesz o co mi chodzi? Nie bardzo. nie, no wiesz co, no teraz zawsze robili dobrą robotę, więc... Mi się wydaje tak, że to za długo było, wiesz, Battlefield 1, WW2, no to cały czas wojna, nie? Moim zdaniem trzeba czegoś świeższego takiego. Odchodzę się tego tematu trochę, do innego już było. Nudzi się. No ale wiesz, no. Battlefield zawsze był fajny, no. Wizualnie i tak dalej, no. Znaczy, wiesz co, ja powiem troszeczkę z innych czasów. Ja pamiętam, jak mój bracik był, ten średni, on był fanatykiem, no można powiedzieć fanatykiem, bo cały czas ogrywał Call of Duty i kampania, te wojenne gry, te 2006-2008, ten czas, ja dobrze nie pamiętam nawet jakie, co to tam było dokładnie. I teraz widzisz, jaka jest zmiana. London Dock. Co? Dawajcie London. Zagram to już. Serio, ostatnia mapa. Dobra. No dobra, do ciebie. Mów. No i wiesz, jak tam patrzyłeś z boku, to troszeczkę była wolniejszo, na kampanii wolniejsza gra niż teraz jest kodnie. Dołek bracikowi... Kampania w kodzie nigdy nie podobała. Nie wiem co... Też, mnie też. Niektórzy chwalą tą Infinity Warfare kampanię, coś ja w to gram i nie dokończyłem. Więc no. Ja zacząłem Ale początek Rzecz i... gustu, nie wiem, dla mnie nędzna kampania jest w kodzie, za każdym razem. Bez serca, Na jakaś jedno, taka bez duszy. na jedno kopyto, nie? Taka... Tak, na jedno Aby do kopycie przodu, za każdym nie? razem jest. Aby do przodu przejść i tyle.
A tu próbowałeś, czy nie grałeś? W Battlefieldzie 1 nie była za długa kampania, nie oszukujmy się, ale powiem, piękna była. Piękna muzyka, No, piękne miało historie, to coś w sobie, urzekająca po prostu była taka ta Tak. historia cała z tą muzyką. A w No. kodzie to jest taka normalnie, tak jakbyś jest co, od linijki odrysował akcję i tyle. Dla mnie... No ale teraz w tym kodzie nowym kurwa, kurczę, nie da do oddzielnego do UFC, tylko już trzeba season passa, nie? To jest tak zwoli z tym. Gra kampanii przede wszystkim, nie? Kurde. Wolno strzelam teraz, nie wiem czemu. Bo masz te ślepaki ode mnie. Nie wiem, dwie grafki jak miałem. Kurwa, skąd to się wyjdzie? Noż kurwa. Ej, kurde. Kuźwa! Wiedział, że tam wyjdę. Już. Ale powiedz mi, co jeszcze tak kupujesz za gry? Wiesz co, na razie to tam nic nie kupuję, tak wiesz. Te dwie na pewno sobie kupię. Bo to się zawsze będzie grało, tak? To jest standard. Ale coś na coś... Natomiast tak, to wiesz, nie kupuję niestety. Nie gram prawie w ogóle, nie chce mi się to, wiesz. A ja wam powiem to samo mam. W ogóle teraz... Ej, Lemi, to- zobacz to- se na to- czacie. nie? Kto do ciebie wpadł? Widzę, ale no, jest, co mówię. No pozdrów, no chłop, widzisz, synek się starał. A. No czytam czat, no czytam jakieś bzdury, no i co? No, Co, Lemi Oficjal, widzisz, możesz, kurde, moderatora. O co chodzi? No zobacz co na czacie u Lemiego. A, No nie mam tego, nie czytam teraz, bo gram, no. Kuźwa, jak mi tłuką. Eldorado, nie zrobiłeś jakiegoś konta dodatkowego? No co ty. Eldorado, ty pało, kurde. Pięknie. Muszę odegrać się, bo kurde wcześniej miałem dupy. Ale czy ty się musisz na mnie odgrywać? Siad! Niech tak pozostanie. I lecę już po ciebie. Uważaj, patrz. Teraz bęk. Od pleców. Oj, zjarałem. Dobra, to się nie liczy. Ej, ale któryś mu frajda. Na PlayStation 4. Kurna, wlazłek mu w pysk. Ja myślę, że po tym ostatnim Assassinie chyba temu nowemu Assassinowi też dam szansę. To był dobry. Przynajmniej mnie się podobał. A to wszystko tam przeszłeś? Wszystko... Platynę zrobiłem. Znaczy wszystkich misji nie, ale platynę. Platynę możesz.
Ty, a mogę się ciebie coś spytać? Nie wiem, czy mi na pewno powiesz. Moja do ciebie pisała, czy nie? Kto? Moja Madzia. Nanek. Nanek. Wiesz co, jak sobie przypominam, to nie. Nie? A powiedziała mi, że jakoś nie, nie... pisała na urodziny chyba. Ale nie... Ale na moje urodziny pisała coś, czy nie? Jakie twoje urodziny? No w lipcu mam teraz 21. Padała, że mu fajna niespodzianka do mnie. Ale do mnie nic nie pisała. To nie będzie fajna Czemu niespodzianka. miała do mnie pisać? A co ja jestem? Fajna niespodzianka. Nanek zazdrosny jest może. Nanek, coś może podejrzewasz tam. Ty podejrzewasz coś może, Nanek. Nie no... Powiedziała mi, żeby dał mi fajną niespodzianka, nie? Także pytam dociekom. To dziewczyny będziesz miał kurde zapakowane. No. Nie? Oj, Będziesz mógł sobie podmuchać za darmo. dokładnie. Na legalu. My się tam Na legalu. dorzucimy tam. No. Dupa blada, ale mi... Ale z ciała teraz doł. Na środku są. Nie, co jeszcze. Nie wiem, ja wychodzę. Nie znam tych sportów. Kurwa. Nie idziesz. Chyba długo już. Oj, kurwa. Źle mi się nazywa. Mhm. No, Malek cię pozdrawia. Oj, kurwa. Ja już wychodzę pan. No siedź jeszcze jeden meczyk, przestań. Mówiłem do koszulkę? To jest piżama, nie koszulka. Piżama. Dobra, Serio? Palej do pogadam przez wami chwilę. Nie no, Grey to już. Nie chcę mi się dać spokój. No przestań, nie rób siary. Nie. Ale No. ten Defiance fajny nawet jest. Nie? No, spoko. Będzie fajna mapka. Nie, zresztą. O, kurwa. No naprawdę fajna mapa. Ja się trochę popyka, widać spać, bo ja to słucham, to moja godzina tam. O, ta kieszonka jest przede wszystkim tu fajna. To jest kieszonka na cash. Kuźwa, jaka mapa, weź się. Nie, ta gra jest nędzna. Kuźwa, no jest spokój. No, matko. Ja się nie dziwię, że oni za 15 funtów jeszcze dają. Wiesz co, Emilta, znaczy to jest taki no free to play, tam możesz coś kupić sobie za cash jak chcesz, ale nie musisz. No, taki... Taka nie głupia gra jak na darmową, że... O, nieźle. No ten Resident 2 fajnie remake, to akurat mi się też podoba. Kuźwa, nie dziecko.
Tak, możemy nagrać razem kawałek. Eldo, co Hanys, co? Radek, ty piłeś coś, kuźwa? A gdzie tam? Jedynie Red Bulle. Dzięki Radek. Bo jak to było? Bo baba, co poszło, bo baba co? Bo baba mu kazała i spać. Ale Czekaj. pięknie wyjechałem. Czekaj, jak ja to napisał? No właśnie tak pan... Weź sobie przeczytaj to. Dobrze, może mi tam 2 literki umkły. Oj. Ale wiadomo o co chodzi, no. Nie, no wiadomo o co chodzi. Ale to tanio jest, zadychę? Co ty tak, Kusio, tanio cenisz? Nie no, tak to ogólnie było. Ale nie, ja ci powiem, jak będziesz miał czas, to se zobacz jak on ma kobita. Kuźwa, szczęka ci opadnie. No, O, no. to fajnie. Mm, Ci podesłać mi. No nie mogę, niech ci Eldo się pochwali jako on to sztuk... Wiesz co, Tam się ludzie chwali. ja ci powiem, nie wiem, na wygląd nie. Na pieniądze też nią nie poderwał. Nie wiem na co nią poderwał, no. A? Ale kurde ci Na powiem... kompliki. Ale nie no, tylko żona ma bardzo piękną. To mu trzeba pozazdrościć. Super. No, bycie szlak, to nie mówię, no. Ajaj. Siemko, Mateusz. Kurwa, mnie tu biją. Uuu. Ale mi jakieś gameplaye tam planujesz? Nie, wiesz? Ale Nie, raczej. jakieś, Raczej chyba nie. jakieś tam nagrywki czy coś? Co? Padasz na spokojnie na razie. No, na razie jest lato, to nie chce mi się, wiesz? O. Pykniemy sobie, nie wiem, 2 meczyki. Teraz? A będziesz grał? O kurde, ja muszę rzucić. Dobra, tu. Macie BF na dysku? Ja chyba jeszcze mam. Ja mam. Te Eldo, pochwal się jako to tam masz fajno ta żona. Oj no, Co przestań? Weź tu zacząć. Ty się tak... Ej, ty się szpetny jak noc. A masz taką fajną kobieta. To jest normalnie aż... Zacznij coś. tu jesteś taki kurwa ciemna noc, kurwa. No nie. Ej. Lepsza konsola do grania i lepsze od PC. Znaczy wiesz co, Adam, to jest trudne, bo w zależności co bierzemy pod uwagę jako lepsza, w sensie lepsza technicznie na pewno PC nie będzie. Bo PC ma Ach. większe możliwości. Znaczy o konsolę do grania myślę, że tak, że to jest chyba najlepsza w tej chwili. Chociaż kwestia co to lubi. Ale powiem ci Lemi, że wiesz co... Od momentu... O, na kompie za bardzo mi się tam ta klawiszologia nie podobała, że wiesz, na
Różne gry na klawiaturze, masz tam różne przyciski w ogóle, a to masz to troszeczkę uproszczone w jednej ręce wszystko. Znaczy, pada możesz podłączyć sobie, tego nikt ci nie zabroni do PC. Natomiast nie oszukujmy się, no tam ja z czystej wygody, sprzęt mogę zabrać gdzie chcę sobie, jak na gdzieś jadę. No to też. I to Eldo, powiesz, Kuźwa. byś grał w ten BF1? No mogłem Ty, macie no, grać. dalej, gdzie jest to zdjęcie? Nie mam zdjęć. No to Jak nie wiem, możesz? tam. Portret może Nie. być. Portretu też nie mam. Nie ciule, nie kłam. To Nanek, ty mi pokaż. No ja ci tam pokażę, a potem na priv. No na pewno, to teraz mi pokaż na pewno, a to musisz czekać? A to nie wiem, czy mi pozwoli, Eldo. O, no to ci mam pozwolić, no Jezu, ma was to uspokoić, no to... Ale powiem ci, bardzo piękno, bardzo piękno. No to wiesz, no ale jakby to wystarczy urok osobisty, wiesz... Mm, powiem, no, brzydki chłopak nie jestem, też ładny chłopak nie jestem, kurde. To Nie. ci mam mówić. nie wiem, coś ty jej obiecał, ale A może Maja do kolan? może. A spuchnięte pieronie jak dwie nogi. No, może być, że jak idzie po śniegu, to 3 ślady robi. No. Nie wiesz. No. Czekaj. Ej. Czekaj, bo mi się tu jakieś pieroństwa włączają. To też mnie zawsze zastanawiało, dlaczego nikt w Killzone nie gra online. To jest bardzo fajna gra, znaczy nie wiem, online, no wygląda dobrze. A nikt w to nie gra. Tu się wyrabia. Jo. Gdzie oni są? Gdzie oni się wszyscy pochowali? Co nie wszyscy poszli zdjęcia szukać? Ale kuźwa, znowu wyleciałem na jakimś gównie. Metro, no to jest bardzo odkrywcze. No, nie grają dlatego, że nie jest tak popularny. No. Pytanie, dlaczego nie jest popularny? O to chyba chodziło. Dlaczego nikt nie gra, to chodzi o to, dlaczego jest tak popularny. I tutaj trzeba by znaleźć przyczynę. O, proszę. Weź. To był gwiazd. Nie mam pojęcia. Ten Killzone bardzo fajnie wygląda. W dwójkę trochę grałem online, ale... No i co Nanek? Bo nic nie mam. No już. Idź. Dobra, niech będzie, że miałem fan. No, Killzone spoko, ja lubię Killzone spokojnie. Mimo wszystko.
A ty, Nanek, którego masz urodziny? A kto się pytał? A... Lemi. A Lemi! A 21. 27 lat. Stary koń. 27 stary konie, mam 38. Co ja mam powiedzieć? Co, no ty jesteś Lemi, no i co? Jak komuś to przeszkadza, no to 38. Ja dopiero to jestem stara paruwa. przestań. I co, dostałeś? Ja nie wiem. A tamten, co siedzi za kierownicą, to jest Eldorado? Mhm. Brzuszek mu urósł, nie? Właśnie, Nanek. Nanek, nie wiem. Nie wiem na co. No, Musi wiesz, gdzieś tam- że- Trochę zaganiać musi spodnie. To jest. Nie, możesz. A, dobra. Ale do Szygarza nie jest. Nie wiem, czy grasz? Nie chcę mi się, kurwa. No, kurwa, do roboty, nie? Te, Eldo, ty się ostatnio do mnie dzwonił Czego? od swojej, nie? No. No i moja do mnie pretensje. Z kim ja rozmawiam, nie? Ja gadam, że miałeś tam coś, problemy z telefonem i zadzwoniłeś od swojej, nie? Ja na pewno. A ona, wiesz, a ona już luk. Po zdjęciach nie wiesz, o co chodzi. To ładnie. Ej, no nie gniewasz się, co? To czemu mam się gniewać? Co ma się gniewać? No co? No. Co, jesteś napalony że- na jego kopitę? No jesteś napalony A na jego gdzie kopitę, tam? to Nie! Ja po prostu to... No, Jonanek, przestań pitolić. Po nocach na pewno gdzieś tam atakujesz. Nie. Sobie wymyślasz. Ja Jak po to by prostu... było, jakby tak gdzieś wywieźć w las Eldorado, zakopać i przejąć władzę. Tak A jest. co ty, Danek? Ja bardziej jakby to było, gdyby mnie nie Tego było. live'a twojej wyślę, zobaczymy jak będziesz śpiewał. Raczej by zaśpiewał tak. Jakby to było, gdyby mnie nie było. Jakby to było, gdyby się nie wydarzyło. Co by się zmieniło? Przedłużę jeszcze całe życie, no wiesz, to tak można zawsze powiedzieć, nie? Jak miałem 10 lat, też mogę powiedzieć całe życie przede mną. Jak miałem 50, też całe życie przede mną. To zawsze jest całe życie przed tobą. Słuchaj, ale pora rzeczy jeszcze Lemi musisz zrobić, pamiętaj o tym. No na pewno. No, na pewno przyjechać do Nanka na stream. Mogę. Kurna, ten gdzieś tam siedzi. Manka mogę przyjechać, aczkolwiek akurat wtedy nie będzie mnie w Polsce, ale może będę. Ale ja ci powiem tak, bo Arel na pewno teraz tego nie ogląda, nie? Ale bym fajną taką misję zrobili. Ja jakoś spróbuję ten adres załatwić i tam mu na chata się wbić. Żeby po prostu zobaczyć na telefonie, że ma strumyk, nie? I mu się na champca wbić. I zobaczyć... A, na chatę. No dobre, No. dobre. I wiesz, Reala będziesz widział jego zachowanie, nie? I wszyscy będą widzieć. To prawda. No ale, no powiedz, teraz masz strumyk, masz dzwonek do drzwi i ja wchodzę. No co byś zrobił? No to byłoby niezłe. Nie? Ale ja wiem, że ty do Eldorado byś najpierw chętnie w nocy wbił. To jest głupi ciulik. On na Jak on wyjdzie do pewno. roboty, to ty byś się wbił, nie? Nie. No jak nie no, co? Ja jestem pewny 100%, że ty w fajnie sobie przerobiłeś to zdjęcie, że ty jesteś kierowcą. Tak? Na Dawaj. bank przerobił. Wiesz co ci powiem, szczerze, jeżeli kiedykolwiek by mnie tak kusiło do kradzieży, No. to by se odciął ręka. A czemu nie jajca?
to ręce, co to ręka? No ale tak ci mówię, nie? Kradniesz ręką, to obcinasz ręka. Nie, ale serio. Ja się cieszę z czegoś szczęścia. No. Ej, słuchaj, Lemi, ty też masz bardzo... Jeszcze bardziej. A, ty sadysto. Ej, Alek. Ty też masz bardzo ładną kobieta. Ja? No, No pewnie. daj pozór, bo ona bardzo ładnie wygląda jak Elukato. A chcesz, to możemy się wymienić na tydzień. Słuchaj, moja przybrała, nie wiem jak ci się to podoba. No bo może jest ciąży. O jest. Może teraz, to będzie niespodzianka, mega niespodzianka. Będzie mały danek. I co? No i wrotki, no. No i będę chciał komputer sprzedać, koniec A streamu. co ty? Zacznę chodzić w soboty do roboty. Nie no, co ty. Z tego życia coś trzeba mieć. No, będziesz musiał komputer sprzedać, zobaczysz. Absolutnie. No, mówię ci. Żeby kupić łóżeczko, wózek. To będzie na ziemi spał. W 41 też się tak dobrze nie mieli i przeżyli. Krzysiu, ty durniu. No, Po coś tam wszedł? Widziałeś, że tam granata rzuciłeś. Lemi, a ty wyszedłeś, czy co? Nie, no gram. Niższy ich tutaj. Staram się wyjść na plus w tej grze. Ej, wiesz co? Że my nie są w tej samej mapce? Czekaj. Krzysiu, chodź, wejdziemy i pójdziemy do tego. Do tego ląpa. Bo ty się dołącz. Oj, ja shipment. może wyjdę na plus w tej grze. Ajajajaj. A jestem na plusie teraz, dobra. Dobra. O, wy szmaciarze. Ty, 34 mam, ale ładnie. Kurwa. No i pięknie, skończyłem na plusie, chociaż dobre to. Krzychu? A? A czemu mnie nie ściągłeś? Jest tak sam. No bo nie można już na tym nagrywać tego. O. Czekajcie, to ja może do was dołączę. Poczekajcie na mnie. Ojejku.
Mnie kap boli, kurwa. Muszę się... No i wszystkiego dzieje nic. Jakiś token mi się odblokował. No to można bronię. A? Dobra, zagram sobie jeszcze 2 mapki i idę w kimono. Dajcie na losowo. Ej, Juras był cały czas na imprezie i uciekł. Nawet się nie odzywam, nie? No. No, Raven, trzymaj się, trzymaj się. Jak tam koboty, wiesz co, tak od jakiegoś czasu to tam sobie nie kontroluję tego, więc na spokojnie. Nie zważam na to za bardzo, co jem i tym podobne, więc pewnie po wakacjach znowu zacznę trochę, może bardziej rygorystycznie, coś w tym stylu. Może być. Bo mydełko się schylało. Popali za karczycho i zajechali od tyłu. No ale kiedy idziemy do szynku? Nie wiem. Ja ci powiem szczerze, kurde, jakby była możliwość, to tam 200-300 km bych poświęcił. Do tego szynku. Nie, trzeba pójść do szynku na jakiegoś browara. Jasne. Ale nie, powiem ci szczerze, po tych, ile? Te 4 lata, jak już u ciebie jest tych? 4, 5? Chętnie, chętnie. Aj. Wykosiłem. A. Lemin, granat na hardkordzie? Ale widziałeś jaki był ten? Dobrze rozegrany? No, bardzo ładnie. Wyszedł jak pochwalić. A, dupa brada. A ty w tym roku jeszcze będziesz w Polsce, czy? No wiesz co, istnieje taka szansa. Mhm. Wiesz co, nie widziałem żadnej gameplay piątki Battlefielda, więc nie powiem, nie wypowiem się. Sorry. A, mam cię. To się liczy. Spoko. Pozdrawiamy cały hotel. A, to pozdrawiamy, pozdrawiamy Adam. A, gości hotelowych. No. Dajcie suba do Danka. Nie, żeby się reklamował. Tak jest. Co to za... Ojej, ale Ach, Lemi, kurde. Co to za dzień? No 2 mapki muszę obejrzeć, Adam, bo akurat 2 mapki jeszcze gram i później też zmykam. A to twoja jeszcze u ciebie, czy już pojechała? No nie na stałe. Tak, o ty. Jest tam w sypialni, tam pracuję, chyba coś piszę sobie, czy co, nie wiem co tam robię. Wiesz, tam, Mm. czy sobie, czy śpi, czy co, czy nie śpi, to spać jeszcze nie, pewnie nie, czeka na ciebie. Na mnie? A to pozdrów Czy kupuję drona? Nie. panią Anię. Kiedyś byłem na drony trochę napalony, ale już mi przeszło. Kurde, blady. A jak mnie ubił. A. Słyszysz, Lemi, to pozdrów panią Anię. tak, dokładnie, pozdrów, pozdrów.
Pani Aniu! Od Nanka. Nie odzywa się. Pani Aniu! W szczególności od Nanka. Hmm? Ale nie, miałek schiza. Cicho. Czemu miałeś schizę? No z tortem. Aha. Aha. A? Pani Aniu, Nanek się tu pyta. Weź nią tam naucz w koda grać. A, gdzie ona tam do gier, tam się nie bierze. Idziesz? Dupa. Kurwa mnie tłuką. Kabodyn, dobry tekst. No. Samica na zapleczu. Chodź tu. Wow, wow, wow. Ale dobry tekst, nie? Dobry. Dobry, ale wiecie, że dla mnie świecą chyba w samochodzie. Może tak będzie. To całkiem prawdopodobne. Siemka Beciu, co do mnie było, wiesz co, no nie ma, bo się nie chce streamować, bo jest ciepło, fajna pogoda, nie ma nawet za bardzo co, wiesz, to jest jedna sprawa. No to prawda. Naprawdę, to jest zbyt piękna pogoda ostatnio. No to fajne słoneczko. Przyjeżdżamy, całe dnie jest rozbudowane, więc... Rzadko tylko gada tutaj, nie? No to trzeba korzystać. Prawda, jest od przecież ładnych paru tygodni piękna pogoda, nie? No, to trzeba korzystać. Ja w ogóle... A ty. Ja w ogóle korzystam i tak czy tak, jest fajna pogoda. Jak tam zmiana pozwoli, to korzystam. Kurde, nie trafiłek, no. Ach. Kurde, nawet zdjął z tyłu. Taki double kill zrobiłem. Krzysiu, ty się nie pomylił? Jak się ciągnie. No ja myślę, że jak się trochę chłodniej O. zrobi, teraz zresztą mistrzostwa świata się za chwilę kończą, to będzie można na spokojnie coś może więcej i częściej porobić. Ojejku. A ja jeszcze w tej mapce jeszcze jednego wygrałem. I to jest sobie Aj, dupa. No i skończyłem na 0. I znowu wygrano. Tak, będzie. O, to była ładna akcja, o to. No, ale to was wyciąłem. Ja, i tu i pociągnąłem. No, ładnie. To było dobre. Wiesz co, znaczy nie no fakt, tam Tomb Raiderem muszę skończyć takie pierdolę, ale nie chce mi się ostatnio, serio, nie chcę, ja opalam konsolę to i tak dzisiaj się przemogłem trochę, bo chciałem sobie trochę coś tam popykać, tak, ale tak, to mi się nie chce, naprawdę. No przyznaj się, że kobieta ci zajmuje czas. No też, tak, no to się nie będę zaprzeczał,
Tak jak mówiłem, że wiesz, gdzieś chodzimy, jeździmy, za chwilę nas w domu nie ma. Dzisiaj tak żeśmy cały dzień w domu spędzili. Pierwszy raz chyba od miesiąca. Nie wyszliśmy w ogóle z domu dzisiaj. Słuchaj, ja ci powiem tak, Lemi, jakbyś planował jakoś niespodzianka z Madzią, to ja mam pokój wolny na nocleg, także... Znaczy, ja wiesz co, ja 21 to ja pewnie pracuję. Czekaj, muszę zobaczyć w kalendarz. To inaczej, urlop biera od 30. Tak, to ja pracuję 21. A na którą zmiana? Ale od 20 chyba 4 mam wolne, jak się nie mylę. Oj. Dobra, ostatnia mapka. Teraz wbijam pięknie. A jako będziesz miał zmiana? Czy nie wiesz? Kto? No ty, 21. No w nocy, nie zawsze. Nie? Aha, nocki. No ja po pierwszej połowie też myślałem, że Angolę sobie schować tym dadzą radę. Bo lepiej grali, ale... Kurde, Wydaje, że Francja wygra. Tak czułem. O, ty łobuzie, ty. na to wygląda, bo Francuzi naprawdę są w gazie. Ale finał będzie, można bramkę zastawić, grać na dogrywkę, karny, kombinować. Liczyć na moliki, da się wszystko zrobić. Szczerze mówiąc, stawiałem kurde na Belgię, stawiałem. Może Belgia może wygrać kurde, ale... No wiesz, no. Dzisiaj wygrała Francja. Mam cię. Mogła wygrać Belgia, wiesz, nie? To jest turniej, nie ma rewanży, nie ma takich rzeczy, więc... Tak to wygląda, wiesz. Niemcy też odpadli, jak gdyby się tu na przykład dzisiaj może zaczął, to by wygrali mistrzostwo całe. Tego nie wiesz. Nie wiesz, nie, to No jest... kurczę, po Niemczech to grałem czegoś więcej, no kurde, No, co to mimo było wszystko naprawdę? tak. No, wiesz, tak to się zdarza. Aj, dupa. To są turnieje. Czasami na turnieje ci nie wejdzie forma i tyle. Przynajmniej ja ostatnio powiedziałem w pracy chłopakom, że moim zdaniem już świata są rozgrywane w złym momencie. Bo są rozgrywane po sezonach, a powinny być Tak. rozgrywane w połowie sezonu. To Kiedy zawodnicy mają wszyscy formę największą, wszyscy są przygotowani do tego sezonu, jest akurat idealnie, są zawodnicy zmęczeni. A po sezonie już tam niektórzy kuźwa już tam jachty poszykowane, dupeczki pozamawiane, to co oni tam, wiesz co, do grania? Do czego oni tam, wiesz, chcą grać? Znaczy jeśli chodzi o poziom piłkarski, no to faktycznie moim zdaniem też, zgadzam się tu kawałkiem z tobą, mistrzostwa są słabe. Natomiast pod względem naprawdę tych niespodzianek, to, że drużyny, na które nie stawialiśmy, tak grały pięknie, no to są super, co najlepsze mistrzostwa, jak oglądałem. Bo nigdy nie wiesz, kto wygra. No nie masz pojęcia kompletnie. Nic nie jest przesądzone. Ach, Japończycy też mogli Belgów pogonić do domu. kurde ty pało. Dużo nie brakowało. Nie wytrzymali presji. A szkoda. Ach, dupa. Ale... Islandia tam coś tam sobie pograła. A to tam. Ja też trochę na Brazylię liczyłem, że trochę coś tam może... To Brazylia? ale- No, Brazylia, tak. Też. Krzysiu. Brazylia, nie? Krzysiu... Że jak Że nie Krzysiu... grali.
Natomiast no siły w ataku już nie mają takie jak mieli kiedyś. Tak, Ta tak. Brazylia, ta siła w ataku no nie jest. To nie jest Ronaldo, to nie jest Romario, nie jest Rivaldo, to nie jest Ronaldinho, no jednak ten Neymar to jest... O, jest tam. A nie szkujmy się w ogóle, ta piłka to już nie jest ta piłka, co była 5 lat temu, na 6 lat temu. To grało się, kurde, że coś nie, a teraz to więcej, kurczę, udawają tego fauli, kontuzji, wszystkiego niż. Dlatego nie... Słyszysz, Eldorado, dlatego nie patrzę na piłkę nożną. Ja nie patrzę w ogóle. Coś... Ronaldinho wchodzi do piłki, do tego Ronaldinho, piłki do tego, no to się chciałbym Tak, tego faceta normalnie, nie? Jak on to piłką, kurde, Tak. grał. chciało się oglądać, nie? No, albo Ronaldo, ten co, z Brazylii napastnik. No Tak. kurde. Moim zdaniem to Była jest piłka. to jeden z lepszych piłkarzy w historii futbolu jaki był. Jeszcze przyjechał na mistrzostwa wtedy świata, się śmiali z niego, że ma nadwagę, a on wyszedł i jeszcze kloszeców zdobył. Tak. Ajajaj. Czyli co, informacja potwierdzona, Ronaldo idzie do jemu dużo, tak? Co? Znaczy, tam było już gadane o tym od jakichś 2 tygodni, no. Nie wiem, Jednak przeszedł. no. Według mnie to było pewne. Zresztą to jest bardzo dobry transfer dla Realu, no. Ronaldo się zrobi stary pryk, więc po co go trzymać? Lepiej jakiegoś młodego załatwić. Tego Mbappé może sobie skołują. Ale to Kaum przeszł. Wydaje, że bardziej mają chrapkę na Neymara chyba. Oj, Neymar jest słaby. Mbappé lepszy. Ja zjarali pewnie Neymara. Ale to Kaj przeszł ten Ronaldo. Do Juventusu. Spieprzyli. Moim zdaniem bezpieprzyli, jakby zrobili tak. A ja widział filmik na necie, przeszedł do Szambierki Bytom. No, moment, jest... Że ten Mbappé zaczyna też robić kuźwa historyjki dziwne jakieś. Jest tu taki... Dziwne Lemi, słyszysz? budowanie, też zaczyna pajacować niepotrzebnie. A młody chłopak super gra. O ty łobuzie. Na Facebooku jest takie te przeróbki, nie? Po śląsku. Z gotką śląską. I tam właśnie jest Ronaldo, nie? I się go tam pytają, gdzie przechodzi. No ja przechodzę pod Szambierki Bytom. Do Bytom ja. Kaja by mógł kaindzi iść. No ale byś płakał, nie? Na Facebooku to jest. To właśnie kawałek uważam, że Real zrobił dobry biznes, bo wzięli pieniądze jeszcze za niego. Dość konkretne pieniądze, nie oszukujmy się. A Ronaldo ma już swoje lata, więc jego najlepsze lata już mijają. I mimo to, że gra ciągle teraz jeszcze na fajnym, wysokim poziomie, to za chwilę tego poziomu już nie będzie. Zaczną się kontuzje, mogą się zacząć, tak? No, powiedzmy, że zacznie. I tak dalej, więc dobra inwestycja. Dla mnie Real bardzo dobry biznes, że go sprzedali. To teraz kupić w jego miejsce kogoś konkretnego. Lewego. Gdzie lewego? Ja! Kuźwa moje wypłaty. No i Ronaldo też marketing, dokładnie. Dokładnie. Proszę, znowu ja. Kuźwa, ja to jednak robię akcję. Nie, ja to tak czuł, że kurde, Lemi wejdzie na salony i będzie dupa. Co, no, popatrzmy na statystyki. Ja kupi Hazarda, myślicie? Lemi, wychodzi na to, że Jocie... Ej, popatrz na statystyki, Lemi. Wychodzi na to, że Jocie 12 razy zabił, a ty mnie 18. A? No.
Tak to było widać. Zresztą Hazard całkiem dobrze grał teraz na tych mistrzostwach, ale to nie jest, chociaż w sumie. Ale to nie jest ich cały Hazard, to nie pasuje mi tam w ogóle. Kompletnie do Realu, ale może. Walić Ale im nie wszystko. oszukujmy się, i Ronaldo stracił to swoją już świeżą krew taką. Kiedyś jak dryblował wszystko, a teraz to... Umie grać, bo umie, wiesz, ale... To nie jest za tam Ronaldo. Mnie to tam na taką dupę, czy tam będziecie grał. Bo nie grają. Dokładnie. Ja kasy z tego nie wiem. To tam będzie grał. A lewy zostanie w Bayernie jak nic. Tak, widzicie, tak ma takie świetne, może być. Tego nigdy nie wezmę. Ja bym tego Mbappé brał mimo wszystko. Koleś jest Lewy kuźwa zawalił mistrzostwa niesamowity. teraz i moim zdaniem to zaważyło, a nie... Koleś jest kozak niesamowity. 19 lat, kuźwa, na pierdziele. Jak stary wyga. Właśnie, nowemu to szybkości brakuje tylko. No, tak bym miał Nowemu? szybkość może. No. Prawie mu wszystkiego brakuje. Nie ma przyjęcia, nie ma podania, nie ma nic. Po prostu strzału. Stawienia pozycji. Ja gdybym był właścicielem klubu i ktoś by mi go zaoferował za takie pieniądze, jak oni tam o nim gadają, ja bym wyśmiał. Nigdy Lewy bym dla go nie mnie kupił zawsze jako był. właściciel klubu. Nigdy. Nie byłem fanem jakimś nigdy lewego, nie wiem. Ja go nigdy nie lubiłem jak gra, mi się nie podoba takie granie, tak jak on jest, ale taką pozycję też ma, nie? Więc ja tam jakby nie do końca jego wina to jest. Taką ma pozycję z napastnikiem, typowo dziewiątka, ma tam strzelać i tyle, ale... Nie lubię takich zawodników, takich co nie umieją sami w tej pozycji pracować. Mi się zdaje, że lewy to nie był gorek do końca kariery w polskiej reprezentacji. Coś mi się zdaje. Nie zakończy. Nie? Tam połowa jak skończy, bo to... Pokazali to umieją. Też wiek się kończy powoli już, nie? Więc... Moim zdaniem byliśmy jedną z najgorszych drużyną. Razem kurwa z Oczywiście. Arabią Saudyjską. Zgadzam Arabia się. Saudyjska i Polska. Dwie drużyny Zgadzam się kurwa w najgorsze. 100%. My w ogóle zgadzam. nie powinniśmy być w top 10 świata. Powinniśmy być w top 100 kurwa, nie w top 10. No. Ale Ostatnio nie... taka jest prawda. Taka jest prawda. Lewandowski powiedział w wywiadzie, że mieliśmy silną grupę, no ale kurde, no jak oni ci mieli silną grupę? Chcieli grać Jaką z grupę silną Brazylią? mieli? To w kim Co oni on chcieli grać? pierdzieli? No. No, tak powiedział. To w kim oni chcieli grać? Z Brazylią, Belgią w grupie, czy dopiero wtedy by przegrali? Silna grupa to była jedna ze słabszych grup. Senegal kuźwa ledwo biegał, jakby kalosze mieli. Ej, oni chyba z inwalidami by chcieli grać. Tak, z Watykanem, wiesz, nie? San Marino. Tak, z taką samą grupą jak mieliśmy w kwalifikacjach. O. Tak. Kogo tam mieliśmy, kurde? Nie wiem, Rumunia, Armenia, nie kto tam był. Rumunia była, czekaj, Azerbejdżan? No Azerbejdżan może tak, bo to... Oni z takimi tylko mogą grać. No z Danią w dupę zagraliśmy tylko. Zagraliśmy No tylko. 4-0 od razu. To No. Dania od razu wyjaśniła. Pokazaliśmy, to umiemy. Ale Eldorado, powiedz, najlepszy był filmowy gracz. Tak. No. Kurde, już my mieli, wiesz, na minusie my byli z bramkami, a filmowy gracz, a jeszcze to wyrównamy. No, on przeagent, nie?
Ja oglądałem mecz z Kolumbią i to po pierwszej bramce to wyłączyłem to. Cior, bo patrzeć się to nie mogę już. Nie, ale powinni tym piłkarzom kary finansowe wprowadzić. Ty, a najlepsze, bo Może być. przegrali wszystkie mecze już, po mistrzostwach już Polacy wjechali już, zdjęcia na też na jachtach, kurwa wszędzie. Bawią się. No pewnie, przecież... 12 milionów, Ej. 12 milionów za tak jakby nie było. No ale powiedz co ciebie by się chciało? Eldorado, powiedz mi tak szczerze, chciałoby ci się robić, jakbyś dostał już wypłata? Za przyszły miesiąc? Nie no, ale wiesz, No to właśnie, no. no, ja bym tak tylko poważnie podszedł do tego. No, oni grają A- dla Polski, a nie dla siebie. Oni grali dla pieniędzy, nie dla Polski. W 41 grali dla Polski, wiesz? No, No. ale chodzi o ojczyznę, a nie tak. Ja ci powiem tak szczerze, jakby ci piłkarze mieli bronić naszego kraju, nie? To dawno gadamy po niemiecku. O, No, dokładnie. Halo? A, Kamila wywaliło. Lemi, ty jesteś? no coś w tym jest, bo tym co piszesz, że też tak podobne zdanie. Tak, no to jest bardzo drewniany piłkarz, moim zdaniem. Bardzo słaby jest technicznie piłkarsko, słaby. Ale jakimś psim względem gdzieś te bramki strzela. No i dobrze, do tego ma być, tak? Snajper to ma być, okej, to żalu nie mam, ale gdzie on miał weryfikację ciągnąć? Gdzie? Widzieliście dzisiaj w Chorwacji, co Modric robił? Jak gra No. zawodnik? Jak z piłką się biega? No. Co się robi? Co się z piłką robi? Jak się rozgrywa akcję? No. To jest głowa drużyny. No, gdyby nie on, to... Co Ronaldo robił w reprezentacji Portugalii? Co mógł, to mógł? Stary koń. Biega się z piłką, akcji się robi kontry. Tak się gra. Eldorado? No. No widzisz, YouTube wprowadził cenzurę, także wiesz, przez to cię wywaliło. No, coś mnie to. Szkoda gadać o Polakach, co pokazali. Co dupa, nie pokazali co. To jest tak mało, ja się nadszedłem na sensie. Ach, kurna. No, dokładnie Piotrze, dokładnie. Mega, naprawdę chłopaki, wiesz, bo że z sercem tak grali, że kurde, to było widać dopiero granie, to było futbol było widać. Robili co mogli. A nie u nas zabrali kuźma emerytu. Piszczek, który ledwo biegnie, jakby kalosze miał, rybaczek jakby biegał. No, I takie tylko, że jakby go dobrze łapą ścielił, to by się przewrócił. Błaszczykowski, który kuźwa też emeryt. Krychowiak, model. O jego to powinien do Milanu dać, o tam. Chodził po ulicach. No Błaszczykowski na pewno. Inwestujący. Podejrzewam, że Błaszczykowski... Ach, dupa. Polskie. To jest na bank. Po połowie mieć koniec. No to mówili, że 4 już odchodzi, czołowych zawodników w polskiej reprezentacji, no to... Jakich czołowych zawodników, jakby byli czołowi zawodnicy, to by my wygrali, kurna. Chociaż je... Nie, No. moim zdaniem powinien trochę dać wtedy mistrzostwach teraz trzeba, ale trochę młodzikom dać szansę tam naprawdę. Ja wam powiem z kim... Czekaj, z kim oni to grali ostatni mecz? Z tymi Japończykami, czy z kim? Tak, Japonią, no. To powinni go honorowo oddać. A nie honorowo grać. Ten mecz. O. Powinni go oddać. Po prostu walkowerem go oddać, nie... To już w ogóle był kabaret. O. Wstyd, wielki wstyd, nic więcej. Nie rzekujmy się, kondycyjnie byliśmy rozwalonym zespołem. To jest pierwsza rzecz.
Ty ile my kurna gromy? 3 na 3? No mało to jest. Ale została jeszcze minuta 30, już dokończymy. Ach, dupa. No, masakra była. Teraz zobaczymy jeszcze jak zagrają na tych, w tym narodach, tym pucharach. Tak. No, jej, spokój. Nie wygrają. Znaczy ja wam powiem tak, że to będzie turniej, w którym, wiesz, stawka jest tam, to nie jest jakieś mistrzostwa świata, nie Europy czy coś, więc tam na trochę większym ludzie nawet będą grali zawodnicy niektórzy. Więc myślę, że gra będzie wyglądać troszeczkę inaczej. Troszkę lepiej będzie wyglądać ta gra, natomiast dalej będzie biegało od tego, co powinno być, nie? A przede Co? wszystkim powinni dać szansę pograć młodym przede wszystkim. No i słyszałem, co będzie gola robił? Znaczy, słyszałem gdzieś o książce jakiejś, ale... To nie A. będzie Ale który? Ale młody Ale mówię. który golo? Młody, Eitner. Będziesz na żużlu, tylko będzie śpiewał. O ja pierdzielę. Dobra. Ja uciekam. Dziękuję ludziska za strumyk. Trzymajcie się. Cześć. Dzięki serdeczne. Może jutro coś zagram. Zobaczę jak tam forma będzie. Ale trzymajcie się. Coś tam zrobił. Przepraszam.